For example, uggwá maiyafua, maiyafua íba tuáñrot anódde óile, morotfualla anódde óile, maiyafua íbar ki ki background ore investigate gora foribó? Hodin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor ador Rohingya bái boin ókkol? Aijja bout din baade onoralla areggwá notun motivational video loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Ze video mazé añí onorare buzáibolla saiyum añárar kemor current situation ore. Current situation ki buli hoilé, yián onora ottunot buzí faribá, zettunot añár video full saibá. Onorare aijja ekkán kaháni hoiyum de, kahánigan uggwá morotfua ar uggwá maiyafua duizonor kaháni. Añárar kemor mazé Rohingya maa boinain zará asé, ítara zerfua uggwá óurot dibar agottún, yátoba morotfualla bou uggwá anibar agottún, background ore investigation no goríyore, íbar background ki, íbar, for example, uggwá maiyafua, maiyafua íba tuáñrot anódde óile, morotfualla anódde óile, maiyafua íbar ki ki background ore investigate gora foribó, hodin agottún lóti íbar background investigate gora foribó, íba hon dóronor maiyafua, íbar behavior ki, jinis ín investigate no goríyore, dam dam ete zura gata goríyore, bou górot aní, 2 mac, 3 mac óiye, hoijja holda cúru. Eto boro gorí divorce ói zagói. Ín hontú ói aiyér buli hoilé, beci issá dhourittú ói aiyér. Añárar zeddúr research inor mazé lot fai, beci bák dhourittún jinis ín boni aiyér. Like endilla, morotfua uggwáre maiyafua uggwá diya forer. For example, tuáñr uggwá zerfua ek górottú saibolla aiccé, fua íbattú beci thiañ asé, kintu fua íba disqualified, fua íbar behavior gom no, fua íba illegal hamor mazé involve asé, fua íba gambling or mazé involve asé. Toi jinis ín investigation no goré. Fua íbattú thiañ asé, thiañ asé hoide fúinno de, beci tuañgor fúinno de, yián saiyóre, tuáñr nizor gom zerfua, tuáñr bala ahalak ola zerfua, hóraf zagar mazé foregói. Zaiyóre biya óiyore 2 mac, 3 mac, 4 mac, 6 mac ó, uti siyol mage, noile hamful mage, noile anti mage, kiyólla íte illegal hamor mazé use goríbolla. Inor mazé honó ekkán faida nai. Toi yiánolla buli, añárar kemor mazé beci bák lot fai giyé de, zedún divorce ór, endilla dó lot fai, research inor mazé aijja neká diye 3 dinor din gór báñgi giyé. Jinis ín hontú ói aiyér buli hoilé, jinis ín ódde beggún dhourittún. Yiánolla buli onora beggúnore request tákibo de, zerfua uggwá dibar age, tuáñr gom bala ahalak ola zerfua, hóraf zagar mazé no diba. Fua íbattú thiañ asé hoiyóre zerfua íba di no felaiba. Fua íba hon dóronor, fua íbar qualification ki, fua íbar behavior ki, fua íba e ki goré ehón, continuously ki goré, ki goijjíl, ki goríbo fán lager. Fua íba e family solai faribó né? Fua íbar fúañti táke de fuain hondilla, fua íba háñçe de fuain hondilla. E dóronor background ín sai baade, fua íbare zerfua di faribá né no faribá, fua íba loi, tuáñr zerfua loi, tuáñr family loi, íbar family loi adjust goré né, yián decide gorón nan añárattún yián ekkán usit. Yiánolla buli onora beggúnore añár torfottún request tákibo de, e jinis ín beggúlun, zerfua óurot dibar age morotfuar background research goríbolla, morotfualla bou anibar age zerfua íbar background research goríyore hamman goríbolla. Onora dhac gorí thiañ asé buli hoiyóre zerfua uggwá di felor, eñde bou uggwá liyanor, 2 mac, 3 mac no, sarasari. Ki hóde dhouri. Mobile uggwá diye, zeddúr toufik asé maiyafuar borot, eddúr diyóre mobile uggwá diye. Baade ki goré, ute de zuakur, ute de nicakur, ute de illegal ham goré, mobile íba, ete, 20,000 tiañ mobile, 5,000 tiañ di íba besi feli. 5,000 di besi fele, ikká de ki tiañ íba hosta gorí, górot aiyóre boure fiçe gái, tor borot za, tiañ angói, mobile areggwá diye hó añáre, endilla, añár fuañijja fuañijja, eto dhikká mobile siber, endilla dhoilla bodhoilla, cén nelaiyóre, last ot maiyafuattú ki ói zagói fore, rari boni zagói fore. Yiánolla buli onora zerfuain óurot dibar age, onorar fuaindólla bou anibar age, e jinisún research goríyore jinisán goríba. Toi, añár hotáttu zodi onora honó dóronor bul fai óile añáre kóma gorí diba. Acá gorí añár hotá onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.